mengajari deh. Kalau kayak kau gugu di suara ini, ngau gugu na poso, paham? Hina mate gabi majalah horas alai mulu tungau pinamang katahu katatasian uduran ni parburu di bagasat tikion takas kumabotohon mulu di umur bagajang umur alai mulu taringot di hata do ada rabbana poso nasut bual lata poso do piau taringot di pada datolon tak pola huboto yang kalu saluna alane mulu tung marhujul hubudin no pakatayokku di taringot nama ni se raja ni amang borut kaliso lenget tahu gota muna asa percaya jarak kita saringkan nang akau laut tate semua ni mah pinasaha tu kita melihat godang mak mana tamang boru nungkara lebih kami hulu-hulu muna jadi Allahumma katai mana hita raja nami artinya mulai hari si dulu mulai dulu lahu mula tama makatai raja nami pasahaton nami mabig gapan guna gabi rabu buru por hatamu dapat kamu raja ni hula ta taput nai pasahatamu tujuh luna sida iya saya jarak boleh dapat saya mulai saya jarak binau marna tapak kata hudul marliak lolo di atas nila getiar atong asima rohani di bata di parsaurat tahun tiar mapanggabian tiar mapahorasam nanai si ulohonota tujulon nyari las dison di pasah tamu tu kami pinggan nahot marisihon boraspir asimat tong rohani di bata anggiak ma diaka natasakapi dinau di perpunguat tadi tikion asa di pasu-pasu tuak kita di pohon kita parhite todina doho pasu-pasuna asa dapat ma songoni dokon di nama dua asa firma poki bahul-bahul pasalongan firma todita saluhuna luju-luju ma nangaka pas samotan batutu song-songoni manang di bagasat tikion adong namarisihon napuratian asima rohani Tuhan di ulaon nataulahon di bagasat tikion di pasu-pasu Tuhan ma gabi tiar ma panggabian tiar pahrorasan nanaing siahata tujulan niari asaboy marlas ni roha hita maria iya tuaka arina nangro terlumui ma ihita na marhula-hula baru las dison di pasahat tamu tu kami tanggo-tanggo nagulun mangin utamanya kita tu amat talibatan di bagasa persaurat tatikyon asa kami pa tangkohon pertuturan tamat tomon di namar hula-hula baru asa dapat sama didokon ni nama dua asa sinua bulu ubay na horas sinua pertuturan ubay na horas kami jalan horas mawang barulas ison mardongan ringgi sitio suara natinopani pemerintah di pasu-pasu Tuhan batok saluhuna dihamuna nani ulani tangamuna horas mahamuna mardalan-dalan bango mamahamu di bagasa persaurat di tikyo sian hami hula-hula muna amat teraza nangin atas sori pada nang saluhuna uduran ni hami raja ni hula-hula muna ima dong asahutan nami raja ni tutur nami nang saluhuna ma nang diaka pamorul nami nung nabutuh kami mangan maha marlopat subuh uas nami minumai sitio-tio napi nasaha munai jala majalo japar namar niadopan dia malak lakna dia monokna dia mahatani si panganon nata persaulihun ni jala dia mana didokna takas mahamu marbu gabe majalah horas raja nabi raja ni hula-hula adorakso huwa lusihani suku-suku di raja parjulu sahali mauliate madi Tuhan mauliat kaning dinombusur raja mangan indahan nalas
mahar marlopat yuhu nabi natupa nami uhuk sobu wasni rajai minumai si tiyo natinahuan ni raja ni pamuruan nami toto biruk rajai jagardo rajai majalo jabar namar niaru pani majubu namar siarara molodi ilala rohanami ni anak raja nami tuk sosiali robe nabi nahin nami alai bohabai nor raja raja nami ido bina bui tarbahek kami tak nama kulit kami kerja nami dam namar tuis asa hatanina duduro matko kasati tunuk taduk ma margo huli asa gudak si burung budong otik si birridong menutuk semua ini kerja nami na bui tarbahek nami tidak asiro hadi dua madi dapat pasal Rodi si tuli dahat masak nokta persal biwani kerja nami si ganti si horas dua raja uduk si rukun di mana raja nami Mulai temang abang baru las marohanami ugbigay si gabi-gabi si horas gahape sikat ni si panganon na ba taparsoli honi kami at